Nih, manisannya udah jadi. Ini tadi udah aku masukkan ke dalam kulkas, jadi udah agak dingin. Enak ini. Langsung kita coba ya. Langsung siap dicoba. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Enak. Manisnya pas. Jadi kuahnya tuh tadi jadi kayak jelly gini ya. Rasa makan jelly, cuma ada teksturnya. Guys, kalau makanan ini atau cemilan ini wajib dicoba guys. Kalian pasti akan tahu sendiri rasanya enak banget. Jangan lupa cobain ya. Bye bye. Assalamualaikum.